Changsatai tanggipa jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo sakantikon rimchaksoa, aro sakantinan salam. Ia somaio an·ching kan·dike Isolni kattarangchiko niataina. Ia somaio anga an·chingni sasolniko mingsa sasolni bako poraie gisik ra·atna kusi ong·beenga. Jekon Matini seanima katta odhai 11 pod 28-o an·chingna janapa. Matini seanima katta odhai 11 pod 28. Jeon sea gnang, pilak gamgipa aro bal jrimgiparang angona re·babo. Anga na·simangko neng·takatgen, ineba uano janapaniko an·ching nika. Pilak gamgipa aro bal jrimgiparang angona re·babo, anga na·simangko neng·takatgen. Ia kattarangan ia somaini bako an·chingni kan·dikgipa somaiko ra·e Isolni kattarangko chanchirimanio pangchakani ong·gen. Aro unbaksana Gitrang 55 pod 22-o agana, nang·ni balko Jehovao galangbo, ineba uano agana. An·ching ia minggni sasolni bako ra·e, an·ching kan·dike somaiko ra·e, Isolni kattarangchiko niatna, an·chingna ia somaio ong·enggipa obostarangni gimin, an·chingna Isolni aganchakani gnang. Aro ia kattarangko pangchake, anga angni kan·dikgipa chanchirimaniko pangchakna gita topic-ko ba theme-ko nike donna gita kusi ong·bea. Ra·angbo Gitelona, ineba ino anga kan·dike done an·ching chanchirimaniko dakna. An·ching, an·chingni a·gilsako mande ong·e janggi tanganio an·ching pangnande kusi ong·e, ka·sroke, katchae janggi tangna amja. Mande ong·e janggi tanganio an·ching jegitaba uigipa, senggipa, bilakgipa, rakgipa, pante, me·tra, buchuma, budepa ong·bo, gamjin gnang dongbo, tangka paisa an·chingo dongbo, an·ching pangnande kusi ong·e, ka·sroke janggi tanggipa ong·na amja. Iako aganengon bebe ra·giparangde mamung saloba duk mukchiniko chagrongja ine ong·ja. Anggita nanggita Kristoo bebe ra·giparangba basakkoba somaio maiba dakgipa somaiode an·ching maibani gimin gisiko ka·srokgijanirangko, duk mukchirangko an·ching chagronga. Uni gimin duk mukchiko chagronganira an·chingni a·gilsako janggi tanganio ian ong·telaigipa bewal ong·a. Chongitan ian an·chingna maibakai ong·gakaia ong·ja, indiba ong·telaigipa bak gita an·chingni janggi tanganio ong·a. Uni gimin sakantion, an·ching sakantion jajrengani, duk mukchini, neng·nikanirangde donga, tom·tomgijanirangde donga, an·ching iako an·ching uia, aro an·ching sakantion iarangde donga. Uni gimin, an·ching mande ong·e ia a·gilsako janggi tanganio darangkoba, "O, biade kusi ong·en janggi tangpaenga," ine aganna gita man·jawa. Angkomangba aganna man·jawa, pamong ong·ani gimin, "O, amika pamongde kusi ong·en janggi tangpaenga," ine aganna man·jawa. Basakkobade, nang·o jekai neng·nikani donga, apsan dakgipa neng·nikani angoba gnang. Nang·o jekai tom·tomgijani donga, apsan dakgipa tom·tomgijanian angoba dongna amaia. Uni gimin, mande sakantini iara ong·bewal aro an·chingni janggi tanganio chagrongtana nanggiparangan ong·a ine an·ching Isolmoko gisik ra·atna. Ineba ku·mong rimaniko skanggipa on·china gita kusi ong·bea. Mande ong·e sakantini janggi tanganion an·chingo maiba mingsasiko chu·sokgijanirangde donga, an·chingo gualanirang gnang, an·chingo janggi tanganio maiba somaio maibani a·sel duk mukchiniko chagronganirang an·chingo gnang, tom·tomgijanirangko an·ching man·anirang gnang, ba neng·nikanirang an·chingo gnang. Indiba, ia pilakon an·chingna Sastro an·chingna agana, gamgipa aro pilak bal jrimgipa angona re·babo, anga na·simangko neng·takatgen, ineba uano Matio odhai 11 pod 28-o an·chingna janapaniko nika. Una agreba Gitrang 55 pod 22 an·chingna agana, nang·ni balrangko Jehovao galangbo, ineba uano agana. Uni gimin, da·alo an·chingni ia pilak neng·nikanirangko, chu·sokgijanirangko, an·chingni tom·tomgijanirangko an·ching Jehovaona ra·bana ama. Jehovao an·ching uako dona ama, aro ua an·chingna neng·takaniko on·a ama, ine an·ching Isolko nika, an·chingni poraigimin Sastro an·ching nika. Uni gimin badiaba somaio an·ching janggi tanganio ia dakgipa duk mukchirangko chagrongengon, ia dakgipa neng·nikanirangko an·ching man·engon, basakkoba dakchakgipa gri ong·nike, an·ching ka·donga gri ong·e janggi tanga. Aro ka·donga gri ong·nika. Aro indonga salrango an·ching sakantinan an·chingna ka·sagipan dongjajok, angkode nirokgipan dongjajok, dakchakgipan dongjajok ine an·ching chanchi man·a. Aro naken an·chingni janggi tanganio chanchia aro uako an·ching daka. Indiba ia neng·nikanirangko, sadik sakkamanirangko, aro una agreba an·chingni pilak duk mikchinirangko, an·chingni tom·tomani gri ong·anirangko, da·alo ia similbako Jisu aganenga, angona ra·babo, anga na·simangko neng·takatgen inenba iano agana. Unigimin, an·chingni janggi tanganio basakoba duk mikchinirangko chagrongengon an·ching basakoba namako nikatna guala. An·ching Jisuchiko niatna an·chingni mikronrang mikandalatako man·a. Aro indonga saronga an·ching sakantian basakobade angara sao katnapgen, aro anga sao ka·dongkugen, aro anga sana angni dukrangko agangen, inenba an·ching chanchi man·a mandeni gita. Indiba Jisu an·chingni pilak dukrangko nika, ka·sarang. An·chingni pilak, an·chingni neng·nikanirangko Jisu nikgipa ong·a. Unigimin ua aganenga, pilak gamgipa aro bal jrimgipa angona re·babo, anga na·simangko neng·takatgen inenba agana. Unigimin ia Jisu namgipa ripeng, je namgipa ripeng inenba Johanoba an·chingna agananiko an·ching nika. Unigimin an·chingni janggi tanganio ketchi sambengo darangba dongjanaba gnang, indiba nang·ko aro angko pangnaba watgalgijagipa namgipa ripeng, best friend inenba an·ching aganna man·gen. Ba an·chingni paperangni ripeng Jisu Kristo an·chingni sepangon gnang. An·ching iako gisik ra·na. Unigimin an·ching basakoba duk mikchirang chagrongengon, singripengon, duk mikchinirang an·chingko sindapengon an·ching dakchaka gri ong·nika. Indiba dakchakgipa an·chingna gnang uan Kristo nang·ni aro angni sepangon ong·a. Unigimin ia salrangomangba, nang·ni neng·nikani sal somoirangomangba, nang·ni duk mikchini sal somoirangomangba, nang·ni tom·tomgijani sal somoirangomangba, Jisu nang·na ka·sara aro angna ka·sara aro ua nang·ko dakchakna pangnan ready ong·e donga. Unigimin angni ka·sara jongada noabi ma·aparang. Indonga salrangomangba da·alo an·chingna ka·sagipa, an·chingna chakgipa, aro an·chingko nikgipa, aro an·chingna dakchakna pangnan ready ong·e donggipa gnang aro uan an·chingni Gitel Jisu Kristo ong·a. Jean nang·ni aro angni neng·nikanirangko, nang·ni aro angni duk mikchinirangko, chu·sokgijanirangko, tom·tomgijanirangko, aro an·ching galchipgimin ong·genchimba uarangko kolampilna amgipa an·chingni Jisu ong·a. An·ching tom·tomgijanirangko tom·tomatna amgipa, chu·sokgijanirangko chu·sokatna amgipa, aro an·chingni pilak neng·nikanirangko, jekon an·ching mande ong·e chel·atna amjagenchimba uarangko chel·atna amgipa an·chingni Jisu Kristo gnang. Aro ua an·chingni pilak chu·sokgijanirangnan, an·chingni pilak gualanirangnan, an·chingni pilak tom·tomgijanirangnan, ua changsao Golgota a·brio an·tangni be·enko chisolo on·aha aro an·tangni an·chi uano singsolaha aro ua an·chian nang·ko aro angko tom·tomatna, chu·sokatgipa ong·na, kakketgipa ong·atna aro apsan dake an·chingni duk mikchinirangko usikna ua changsao nang·na aro angnan on·aha, ka·sarang. Unigimin an·ching ia similbako ua Jisuchiko niatna, jean an·chingni chu·sokgijani an·tangko chu·soksrangao on·aha. Unigimin uachikosa an·ching niatna aro uonasan an·ching re·bagiparang ong·na. Ka·sarang, an·chingna ka·sa simsakgipa dongchomota ine, da·alo an·ching janggi tanganio, an·chingni bebe ra·anio, aro an·chingni nikanio, an·ching nikgenchimode, uigenchimode, aro bebe ra·genchimode, hai an·ching an·chingni pilak neng·nikanirangko, chu·sokgijanirangko, an·chingni kakket ong·gijanirangko, an·chingni duk mikchinirangko, an·chingni sa·dik sakkamanirangko da·alo Kristona ra·bana. Aro uan an·chingko an·tangni ka·sachakbeanio an·chingko an·sengatna amgipa ong·a. Maina ua nang·na aro angna simsakgipa an·chingna ong·a ine an·chingna 1 Pitor odhai 5 pod 7-o an·chingna agana. Unigimin, hai an·ching da·alo an·chingni pilak neng·nikanirangko, an·chingni pilak sa·dik sakkamanirangko, an·chingni pilak duk mikchinirangko, an·chingni pilak neng·nikanirangko Jisuna ra·bana. Aro Jisuna an·ching aganna. Aro ua agananira maia an·ching bi·na ine na·simangko mol·molna kusi ong·bea. Da·alo na·a aro anga dakchakani gri ong·e nikenggenchimode, nang·ni sepangon nang·na dakchakgipa gnang, aro uan Jisu Kristo ong·a. Aro ua nang·ni dakchakaniko nang·na dakchakna tarie ready ong·e donga. Aro ua uni dakchakaniko na·a Isolo bi·achi dakna ama. Unigimin an·chingni neng·nikanirangko an·ching niate an·ching uako amjawa ine dongaijana, indiba Jisuna, Isolona bi·achi ra·bagiparang ong·na. An·ching A·chik ring·ani git number 88-ko an·ching pangnan ring·a. Ka·sagipa Ripeng Jisu, ka·sagipa Ripeng Jisu, an·ching papko ra·chaka, ineba an·ching ua gito ring·a. Aro ua gito ring·gimin gita an·chingni Jisu nang·na aro angna ka·sagipa, an·chingni paprangko ra·chakgipa Jisu ong·a. An·chingni paprangko ra·chakasan ong·aija, ua an·chingni pilak nanganirangko una ra·baaniko senge donggipa ong·a. Nang·na tom·tomgijin ong·engchimode nang·na tom·tomaniko on·a, nang·ni kakketgijin ong·engchimode nang·na kakket ong·aniko on·a, nang·ni chu·sokgijin ong·engchimode nang·na chu·sokaniko on·a, ua pangnan tarie donggipa ong·a. Uni gimin hai, an·ching bi·achi una ra·bana. Uan an·ching agana Gitrang 88-on, Gitrang, an·ching ring·ani git number 88-on an·ching agana, an·ching ia pilak neng·nikanirangkon, pilak dukrangkon, an·ching bi·achi Isolona ra·bana man·a. An·ching ra·na man·a dukko bi·achi Isolona ineba an·ching agana. Uni gimin an·chingni jajrenganirang, an·chingni duk man·anirang, an·chingni pilak ia ong·enggipa obostarangara, an·chingna ong·enganira, Jisuona nang·ni aro angni bi·achi ra·angjani giminsa ong·enga. Bi·achi an·ching Isolna, Jisuna aganjani giminsa ong·enga, ine ma·sina an·ching nikata. Una agreba dakmajoanirang ine agana. Dakmajoa rurama, duk man·oba gnangma, ineba uano ring·aniko an·ching ring·a. An·chingni dakmajoanirang gnangoba, an·chingna dakmajoanirang dongasan ong·aija, an·chingna dukrang dongoba, an·chingde jajrengnan nangja, maina uarangko an·ching Gitelona ra·angna ama. Aro an·chingni ripengrang, an·chingni dukrangko ra·pagiparang dongjaengchimoba, Jisu an·chingni bilgriko uia, aro ua an·chingna jakgipa ong·a. Uni gimin ra·angbo Gitelona ineba an·ching uano gitko ring·a. Uni gimin ua gitko ring·gimin gita, da·alo an·chingni pilak neng·nikanirangko an·ching ra·bana. Aro uano aganengachim, an·ching jrima neng·amade, an·ching chakna amjanaba gnang, an·chingni janggi tanganio, an·ching neng·engnaba gnang, jrim nikengnaba gnang. Indiba an·chingna jokatgipa, an·ching jokatgipan Jordan Jisu Kristo an·chingni Daniel ong·a. Aro ra·angbo Gitelona ineba uano janapaniko an·ching nika. Aro ma·drang an·ching mitchie galengnaba gnang. Indiba Jisu nang·ko aro angko galja. Nang·ni ma·gipa, nang·ni pagipa, nang·ni abitang, nang·ni nogipa, nang·ni adatang, nang·ni jonggipa nang·ko galnaba gnang, mitchinaba gnang, nina sikjanaba gnang. Indiba Jisu nang·na ka·sara. Aro Jisu nang·ko pangnan nokchaka. Haida nang·ni ma·gipa pagipa nang·ko haida rikgalengnaba gnang, watgalengnaba gnang, nina sikjaengnaba gnang, indiba Jisu jean nang·ni aro angni gimaaniko nangnikgijagipa ong·a, ua nang·ni aro angni janggina simsakgipa ong·a aro nang·ko aro angko ua pangnan rimnapna tarie donggipa ong·a. Uni gimin, an·ching da·alo ma·drang mitchie galonggenchimoba, an·chingo kraanian dongjagenchimoba, ua kragijinrangko, ua mitchianirangko hai Jisuna ra·bana. Aro uan an·chingko ganggopsogen. Aro unon nang·ni tom·tomgijagipa gisik, angni tom·tomgijagipa ka·tong, tom·tomatako man·gen. Uni gimin ra·angbo Gitelona, ineba simoko aganna kusi ong·bea. Uni gimin ia somoio an·chingna dakchakani gri ong·genchimoba, dakchakanide Jisu Kristo ong·a gnang. Aro ua nang·ni aro angni re·baaniko tarie pangnan senge donga. Jon odhai 6 pod 37 an·chingna agana. Apani on·a pilakan angona re·bagen, aro angona re·bagipa pilakko anga mamung dakeba A·pachi galjawa, ineba agana. Da·alo ua pangnan tarie donga. Nang·ko aro angko rimchaksona gita. Da·alo na·a una re·bagenma? Aro na·a nang·ni pilak neng·nikanirangko, na·a nang·ni pilak chu·sokgijinrangko, na·a nang·ni pilak duk mikchinirangko Jisuna agangenma? Aro ua aganira da·alo bi·achi aganna amgen. Na·a re·angna nangjawa, gipinchi indiba na·a haida nang·ni room-o, na·a je biapoba ong·bo, na·a Isolna aganna man·gen, bi·achi aganna man·gen. Da·aloba na·a aganna ama. Aro ua da·alo nang·ni aganiko knatimna senge donggipa ong·a. Maina Jisuara namgipa nang·ni ripeng ong·a. Jisuara nang·ko dakchakna amgipa ong·a. Uni gimin ra·angbo nang·ni pilak dukrangko uona. Aro ua nang·ko jokatgen, nang·na tom·tomaniko on·gen, aro nang·na kusini katchaniko, aro kakket ong·aniko, aro ua nang·ni janggi tanganio an·tangko nang·na on·ahani gimin, uachi uni an·chichi nang·ko ua an·tangona rimdapna tarie donga. Uni gimin ra·angna, ra·anggenchimode, na·a jokatako, kema ka·ako, rongtalatako, tom·tomaniko man·gipa ong·gen. Hai ra·angbo Jisuna, hai bi·anio an·ching Isolna ra·angna. Inba angni kan·dikgipa aganiko on·a, kusi ong·bea, sakantikon mitelbea.